karena tiada sembunyi yang bisa aku singgahi. Aku menuju senyummu lagi, tempat di mana kembang api bermunculan tanpa henti, gebiar duka paling indah yang tak bisa direkam hanya dengan sekejap selfie. Kau akhirnya menyerahkan jemariku pada layar ponsel untuk dikorbankan sebagai persembahan atas malam dalam pemanggilan bidadari. Lewat penyentuhan 2 kali dan peninggalan emotikon senyum sesekali agar kau muncul sebagai hujan atas hatiku yang tak hentinya merasakan kemarau panjang. Lini kala yang beraksi, cintaku hidup walau hatimu bukan aku yang mengisi. Tentangmu abadi, cintaku masih terjadi. Cita-citaku masih sama, menjadi tanah kering, tempat keringat dari rambut ikalmu pada bulat senja yang kita mainkan di pelataran. Untukmu, aku rela terinjak sejak awal. Lewat lari-lari kecil itu, aku mengintip senyumanmu, mengambil senyawa bahagia dan menyimpannya di kotak rindu rapat-rapat. Sebab nantinya bila mengingatmu terlalu merepotkan, aku tinggal membukanya dengan kelopak yang basah oleh kepergian. Pada senja juga kita pernah bertemu dengan malu-malu di tempat yang terbangun oleh sayap rapuh kupu-kupu. Aku meminjam debu untuk ikut menempel di setiap kepaknya, melihat rindu bermetamorfosa. Rumahmu adalah atmosfer tanpa ozon. Tersengat aku akan terik pesonamu. 3 hari di sana membuatku mengerti tentang jatuh cinta. Mungkin jika kakak sepupumu tak mengajakku ke sana, aku tak akan percaya cinta itu nyata. Dan sejak hari itu, aku berani bermimpi untuk menjadikan kakakmu lebih dari sahabat, saudara yang benar terikat. Lewat aku yang menjadikanmu pasanganku dalam hidup hingga wafat. Tentangmu detak waktu, sejati, namun tak sehati. Jarak seharusnya ada untuk kita bisa menyemai benih-benih pengharapan, agar kemudian kita tanam di pelataran rindu masing-masing. Celakanya, kita tersatukan oleh pijakan bumi dan saling bercabang di ujung mimpi. Tahun-tahun berlalu, menjadikanmu satu di antara miliaran manusia yang memuja kedekatan, bukan ketulusan. Padahal, kemanapun aku pergi, pesonamu tak akan pernah redup. Dan disitulah aku memutuskan hidup. Namun tak bisa disalahkan, kita adalah apa yang telah kita susun di masa lalu. Dan aku tak pernah ada di rencana masa depanmu. Aku tak pernah paham bagaimana Tuhan menciptakan hati untuk akhirnya setiap manusia memiliki perasaan, juga otak yang tak berhenti memikirkan bagaimana cara mendapatkan di waktu bersamaan. Beberapa hati aku lalui sebagai pergantian temaram, menyentuh waktu dengan jemari, berlarian di langit-langit pengharapan. Nyatanya, kita hanya sekedar langkah kecil yang berlari di pelataran senja. Buktinya kau tak menyadari liang hati yang kau tinggalkan di relung kecewa. Celakanya, kepadamu aku masih saja menutup duka untuk tetap menyalakan rindu di lumpuhnya air mata. Tentangmu risau camar, tinggi,
tetapi terbang menghilang. Walau kini segalanya telah mengalami perubahan, biar saja aku tetap merawat kesedihan. Bersama orang-orang terlalu menelan kalimat bijak secara berlebihan, aku mengenangmu sebagai kala setelah masa. Satu-satunya yang membuatku bisu dalam sekumpulan fotomu. Seringkali aku tenggelam dalam Instagram, mengagumi betapa indahnya hidupmu sekarang. Cantik, bersuami mapan, dan berhias tawa keturunan. Bagiku, mengagumi dari jauh bukan sebuah kesalahan. Tiada sedikit pun niat dariku untuk merebut perhatianmu. Aku cuma rindu, sungguh cuma rindu. Pada setiap tawa yang pernah melintasi ruang tumbuh benak masa mudaku, yang hingga kini memenuhi sunyi tiap lelahku. Hadirmu mendewasakan, bukan mendewakan. Menggiring luka tetap sadar melangkah, yang akhirnya menjelma sebagai bentuk rasa yang baru, lebih indah, tanpa tuntutan memiliki, dengan kadar paling pas untuk patah hati. Tentangmu, bagaikan adukan kopi, pahit, tetapi menenangkan sakit. Daun-daun yang jatuh di atap rumahmu itu, jelmaan pesan dariku yang sering terbang bersama lamunan, membawa senyum penuh doa untuk kesehatanmu, dan segala yang terus membuatmu bahagia. Aku begini saja cukup, karena bagiku, cinta, untuk menjaganya, kita tak perlu memaksakan dua hati berbenturan. Menyimpan kagum juga salah satu cara menjaga perasaan. Tetaplah mengagumkan, Anjani.